to return before you leave this hall. Please take a very good care for your earphone set because you have to pay for the company. ในนี้นะคะมีวัดอยู่วัดหนึ่งจำชื่อวัดไม่ได้แม้แต่ทุกคนต้องอยากรู้แน่เลยค่ะเขาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ถูกติดกัน18งวดแล้วนะนามล้ำค่านครพิงค์ขอต้อนรับแขกแก้วทุกท่านเข้าสู่สีเวียงล้านนาMinistry of Public Health to report from the Department of Mental Health. การจัดประชุมร่วมกันระหว่างประชุมวิชาการสุขภาพจิตและจิตเวชเด็กครั้งที่11และการประชุมวิชาการวิกฤตสุขภาพจิตระดับชาติครั้งที่5เราเคยคุ้นชินเฉพาะวิกฤตโรคทางกายเช่นอีโบลาไวรัสบ้างอะไรต่ออะไรบ้างนะแล้วก็เกิดความเสียหายมากมายละแสงยังไม่มาก็ขอต้อนรับนะฮะต้าเจียหาว ผมจะนำเสนอสั้นๆนะครับเวลาน้อยถ้าฉายได้ก็ฉายไม่ได้ก็จะพูดเรื่อยๆอันดับแรกที่อยากจะเสนอก็คือโลกมนุษย์เนี่ยในคริสตศตวรรษที่21The World in 21st Century พูด4หัวข้อเท่านั้นเองคือธรรมชาติของศตวรรษที่21ขณะนี้เราผ่านมา14ปีละปีนี้คศ2014ยังเหลืออีก86ปีกว่าจะครบไม่รู้คาดถูกหรือคาดผิดอันหนึ่งที่ข้อแรกเลยที่อยากจะเรียนก็คือธรรมชาติของศตวรรษที่21ธรรมชาติของศตวรรษที่21เนี่ยจะเป็น Dynamic Society สังคมจะเคลื่อนเร็วมากอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็น Dynamic ไม่ใช่ Static Society anymore อันที่สองอัตราการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก Rapid pace of changes throughout the world ทั้งเทคโนโลยีก็เปลี่ยนเร็ววิถีชีวิตของมนุษย์ก็เปลี่ยนเร็วสมัยโบราณเราพูดถึง generation gap เดี๋ยวนี้มัน a few months gap คือการเปลี่ยนแปลงมันไม่ต้องใช้ generation มันเป็นเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองดูอายุมือถือที่ท่านสิครับ6 เดือน3 เดือนก็เปลี่ยนทีเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วชีวิตมนุษย์เปลี่ยนเร็ววิธีคิดของมนุษย์เปลี่ยนเร็วมากเลยเรื่องที่3มันเป็น transnational context ทุกอย่างในโลกนี้เป็นเรื่องของการข้ามประเทศทั้งนั้นเลยไม่มีประเทศไหนอยู่เดี่ยวอีกต่อไปไม่มีประเทศไหนที่จะรอดพ้นจากการถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกอิทธิพลของอีกประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการตัวเองอย่างไรส่วนอันที่สี่ nature ของมันอันที่สี่ก็คือมันมีทั้งสังคมที่เป็นแท้จริงกับสังคมเสมือนมันมีทั้ง real community and virtual community เราจะให้เวลาเด็กอายุ1 ขวบถึง3 ขวบ3 ขวบถึง5 ขวบเนี่ยได้เข้าใจสังคมที่แท้จริงก่อนไหมหรือว่าอยู่ๆจะยัดเยียด virtual community ให้กับเด็กแล้วมันจะรู้เรื่องหรืออันนี้ก็พูดถึงนโยบายแจกแท็บเล็ตป.1 นะครับผมว่าคนแจกเนี่ยไม่รู้จิตวิทยาเด็กเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเดี๋ยวทำยังไงให้มันอยู่ในกรอบโอเคนะฮะได้ไหมได้ละนึกว่าบอดดิ้นบอดตวงนะผมจะพูดเรื่อง The World 21st Century Nature Dynamic Society
very rapid pace of changes, transnational context and virtual community เรื่องที่สองใน 21st century ก็คือมันจะเป็นยุคของความสุดโต่ง It will be the age of extremities เรามีความสุดโต่งทางธรรมชาติ nature extremity environmental extremities social and political extremes หลายประเทศเจอโดยเฉพาะใน Middle East เนี่ยไม่รู้จะลงยังไงแผนที่คงจะต้องเขียนใหม่ละใน Middle East ในแอฟริกาเหนือนะครับแล้วประเทศอื่นๆก็ไม่ได้อิมมูนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง social extreme political extreme เนี่ยเกิดขึ้นตรงไหนก็ได้นะครับ economic extremes อันนี้ชัดเจนมากนะครับหลายประเทศมีทั้ง the have and the have nots the poor and the rich the very poor and the very rich ต่างกันมากเหลือเกินเราจะ address อย่างไรแล้วจริงๆใกล้ตัวเรามานะครับ healthcare delivery extreme ก็มีบางคนก็ได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยมบางคนก็ยังไม่ได้รับการดูแลเลยนะในโลกใบนี้มันจะมีเรื่องของความสุดขั้วสุดโต่งเนี่ยเยอะมากนะครับIt might be a century of crisis. It might be if we not manage it well enough. เรื่องแรกเลยเรื่อง overpopulation ขณะนี้พลเมืองโลกมี 7.1 พันล้าน There are 7.1 billion people in this world. But ขนาดพอดีเนี่ยควรจะ 4,000 ล้านถ้าทุกคนมีกินเนี่ยพอเนี่ยประมาณ 4,000 ล้านในวันนี้มีคนที่หิวข้าวประมาณ800 ล้านคนทุกวันและที่อดข้าวอีกและเด็กที่เป็นโรคขาดอาหารอีกมีมากมายก่ายกองเลยสิ่งเหล่านี้มันเป็น crisis ยกเว้นว่าเราไม่มองหรือไม่ยอมรับมันปี 2050 คาดว่า world population will be 9.3 billion 9.3 พันล้านคือมากกว่า2เท่าที่โลกใบนี้จะสามารถจะฟีดได้นะเราไม่มีพื้นที่ทำเกษตรอีกแล้วปัจจัยสำคัญก็คือทำอย่างไรเราจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำเกษตรให้ดีกว่านี้ซึ่งต้องใช้พลังร่วมกันนะต้องใช้เอฟฟอร์ตร่วมกันประเทศซึ่งมีทุนทางเกษตรสูงอย่างเมืองไทยเนี่ยจะมียุทธศาสตร์อย่างไรเป็นเรื่องใหญ่มากประเทศจีนประเทศอินเดียซึ่งมีประชากรเกิน1,000 ล้านเนี่ยก็ต้องตั้งโจทย์ว่าแล้วอีก50 ปีอีก100 ปีเนี่ยคนในประเทศฉันจะมีกินพอไหมอย่างนี้เป็นต้นในแอฟริกาในอเมริกาใต้ซึ่งมีปัญหามากเพราะว่าปัญหาที่สองคือ climate change เนี่ยเป็นเรื่องจริงมีบางคนยังดื้อหาว่าไม่แน่จริงนะแล้วก็มันจะทำลายความอยู่รอดของมนุษย์ถ้าหากว่าไม่ยอมเผชิญหน้ากับความจริงตรงนี้แล้วแก้ปัญหามันจะรุนแรงขึ้นหลังจากกลางศตวรรษนี้คือ 2050 ถึง 2100 ใน 50 ปีหลังของศตวรรษนี้เนี่ยจะเห็นความทำลายล้างจากผลของ climate change impact มหาศาล impact ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องแมลงเรื่องพาหะนำโรคเรื่องพืชเรื่องสัตว์เรื่องมนุษย์เรื่องบรรยากาศเรื่องฤดูต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงหมดเลยมนุษย์ต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะได้ลดอันตรายจาก climate change หรือลด impacts of climate change นะทางด้านสุขภาพจิตคงไม่ได้รับโดยตรงแต่รับทางอ้อมแน่นอนรับมือทางอ้อมแน่นอนอีกอันหนึ่ง energy crisis อันนี้พวกเราเจออยู่แล้วนะครับเราเจอน้ำมันลิตรละ2 บาทกว่าสมัยโบราณลิตรละ12 บาทลิตรละ22 บาทลิตรละ32 บาท
วันนี้จะขึ้นมา42 บาทละน้ำมันลิตรหนึ่งตอนเด็กๆผมเห็นลิตรละ2 บาท 3 บาทแต่ตอนนี้มัน30-40เข้าไปละแล้วประมาณกลางทศวรรษเนี่ยน้ำมันเกือบจะหมดโลกเหลืออยู่บ้างเป็นบางแห่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพลังงานทดแทนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ต้องรีบทำประเทศไหนไม่มีนโยบายพลังงานทดแทนในประเทศนั้นโง่ที่สุดเพราะว่าไปไม่รอดพลังงานทดแทนเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับอีกอันหนึ่งคือการขาดน้ำจืด fresh water shortage อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเพราะว่าคนก็ต้องกินน้ำการเกษตรก็ต้องกินน้ำทั้งพืชทั้งสัตว์ก็ต้องกินน้ำทั้งนั้นนะถ้าไม่มีน้ำจืดสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้จะอยู่ได้พวกที่อยู่ในน้ำทะเลได้สัตว์น้ำทะเลได้ไม่กี่ชนิดนะครับเพราะฉะนั้น fresh water shortage เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากจะต้อง address ทุกประเทศแล้วอาจจะต้องรวมกันนะรวมกัน address ด้วยนะครับ fresh water เนี่ยเป็นเรื่องประหลาดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต่างประเทศแต่ละประเทศต่างก็มียุทธศาสตร์แต่จริงๆมันต้องร่วมเรามีกลุ่มประเทศแม่น้ำโขงแต่ก็อย่างที่รู้ครับว่าการร่วมกันแก้ปัญหาเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญเวลารวมกันหลายประเทศเนี่ยแม้แต่ในประเทศตัวเองเนี่ยก็ยังแก้ยากเลยในหลายๆประเทศบางประเทศเขาจัดการในระดับประเทศได้ดีมากและสุดท้ายจะนำไปสู่ food crisis health crisis ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเซนจูรี่นี้เป็นเซนจูรี่ของ crisis มันก็นำไปสู่อันนี้ฮะข้อ 4 inequality เป็น century of inequalities เรามีคนซึ่งได้รับการศึกษาดีมากได้รับการฝึกอาชีพดีมากในขณะเดียวกันเราก็มีคนซึ่งไม่ได้รับการศึกษาและไม่ได้รับการฝึกอาชีพเราจะปล่อยปละละเลยกลุ่มที่2นี่ไม่ได้เพราะมันจะเป็นปัญหาสังคมปัญหาทั้งโรคกายโรคจิตตามมาเยอะแยะเลยหน้าที่ของแต่ละประเทศเนี่ยต้องพยายามเร่งเรื่องการศึกษาที่เหมาะสมทำให้เขาเป็นคนมีความรู้มีความดีแล้วก็มีอาชีพที่สุจริตได้ถ้าทำอย่างนั้นได้โลกก็จะมีความสุขเรามีความแตกต่างมากระหว่าง rural and urban ในหลายประเทศก็ไม่แตกต่างในยุโรปในญี่ปุ่นไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แต่ในเอเชียในแอฟริกาในเซาท์อเมริกาเนี่ย rural and urban แตกต่างกันเยอะมากเรามี very rich and very poor เยอะมากทุกประเทศนะครับแล้วเราจะ address อันนี้อย่างไรแต่บางประเทศเขาไม่ค่อยต่างกันมาก income ก็ดีหรือว่า wealth distribution เนี่ยไม่ค่อยต่างแต่ว่าหลายประเทศต่างกันเหลือเกินเรามีคนซึ่งได้รับข่าวสารอย่างรวดเร็ว well informed and uninformed นะบางคนก็ไม่ได้รู้ข่าวสารอะไรเลยนะครับไอ้การที่มันสองข้างเนี่ยถ้าแตกต่างกันมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันมาก conflicts มันเกิดจาก differences conflicts result from differences yet we have so many aspects of differences in today's world เพราะนั้น this is the problem that we have to address if we want harmony if we want peace ตกลง4 เรื่องนั้นเป็นเรื่องทั่วโลกต่อไปขอโทษเพื่อนที่มาจากต่างประเทศแต่จะดูเป็นตัวอย่างก็ได้ต่อไปผมจะพูดเรื่องประเทศไทยนิดหนึ่งอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ยุครัตนโกสินทร์ผมจะไม่พูดละเอียดนะครับเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากกว่าที่จะมาเป็นเมืองไทยวันนี้นะครับที่ผมจะพูดก็คือใน10 ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเร็วๆเนี่ย200 ปีนั้นจะไม่พูดนะครับไม่มีเวลาจะพูด10 ปีเนี่ยปราชญ์หลายคนเรียกว่าเป็นทศวรรษแห่งความมืดมนของประเทศไทย It's a decade of darkness การเมืองเน้นประชานิยมที่ไม่รับผิดชอบประชาชนลุ่มหลงในวัตถุนิยมกับบริโภคนิยม materialism and consumerism สื่อมวลชน
ไม่มีการเลกูเลตตัวเองไม่ได้ควบคุมตนเองแล้วก็ไม่มีใครควบคุมมอมเมาคนดูคนบริโภคในทางโลภโกรธหลงไปดูรายการแล้วก็แบ่งประเภทเอาเองก็แล้วกันนะครับท่านพุทธทาสเตือนไว้ว่าเมืองประเทศไหนก็ตามถ้าศีลธรรมแฟบเมื่อไหร่สังคมจะเฟะเมื่อนั้นแล้วประชาชนจะเหมือนกับหนอนชัยฟอนเหมือนหนอนชัยฟอนสังคมไทยวันนี้ไม่ง่ายเหมือนสมัยโบราณละสมัยโบราณก็จะมีชุมชนมีวัดมีชุมชนมีวัดมีบ้านมีโรงเรียนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละวัฒนธรรมไทยกับความเป็นไทยเรามีระบบการเมืองดีหรือชั่วเราก็ต้องว่ากันใหม่เรามีทุนนิยมเข้ามาเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งขณะนี้คนไทยเชื่อคิดแล้วก็สร้างมโนทัศน์ตามข่าวสารที่ได้รับจากสื่อมวลชนทั้งนั้นเลยเขาไม่ได้เรียนความดีความชอบจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพราะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่กับเด็กไม่ต้องพูดกันแล้วต่างคนต่างพูดกับจอของตัวเองสื่อมวลชนการก่อการร้ายโรคระบาดใหม่วัฒนธรรมจากต่างชาติความรู้ใหม่โลกาภิวัตน์ทั้งหลายแหล่เหล่านี้เนี่ยมันมาบอมบาดผมไม่เชื่อว่าอันนี้เป็นเฉพาะประเทศไทยนะครับเป็นทั้งหมดนะทุกประเทศนะแม้แต่ประเทศจีนก็เจอปัจจัยเหล่านี้ถ้าวิเคราะห์กันให้ดีนะครับเอาเฉพาะประเทศไทยนะครับในช่วง 23 ปีหลังเนี่ยเปลี่ยนเยอะเหลือเกินที่สำคัญคือโครงสร้างประชากรเรามีนโยบายวางแผนครอบครัวเมื่อพศ 2515 ในแผนพัฒนาประเทศระยะที่ 3 ปีนี้ 2557 40 กว่าปีให้หลัง40 ปีให้หลังนะครับเปลี่ยนโครงสร้างประเทศไปเลยขณะนี้เด็กลดลงเรื่อยๆเคยมีเด็กคลอดปีละ1.2 ล้านขณะนี้เหลือ 700,000 กว่าผู้ใหญ่วัยสูงอายุเราเพิ่มพรวดเลยนะครับส่วนวัยกลางคนคงที่มา 4-5 ปีละแล้วเชื่อว่าจะค่อยๆลดลงในอนาคตโครงสร้างประชากรเกี่ยวข้องกับทุกฝ่ายทุกภาคส่วนรองผู้ว่าอยู่ที่นี่นะครับผมอยากให้ลองดูโครงสร้างประชากรจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ100 กว่าแล้วก็ตัด3ส่วนเนี่ยคือ0 ถึง 15 15 ถึง 60แล้ว60ขึ้นไปถ้าท่านรองไปทำอย่างที่ผมว่านะครับท่านจะตกใจว่ามันมีอะไรไม่รู้เยอะแยะอะไรอยู่ในนั้นนะครับผมเคยไปทำที่พิจิตรเมื่อปีที่แล้วมีคน 500,000 กว่าคนกลุ่มที่1กับกลุ่มที่3เท่ากันเลย 88,000 ที่เหลือประมาณ 300,000 เกือบ 300,000 แล้วคนอายุ100ขึ้นไปเนี่ยมี100 คนมีมากกว่า100 คนที่พิจิตรมากกว่า100 คนนะขนาดเป็นจังหวัดเล็กๆเพราะนั้นนโยบายเรื่องผู้สูงอายุหรือแม้แต่จิตเวชผู้สูงอายุเนี่ยขณะนี้จิตเวชผู้สูงอายุที่ไปเรียนมาจากต่างประเทศเนี่ยมีสัก5 คนหรือเปล่าก็ไม่รู้เข้าใจว่าไม่ถึง5 คนนะแล้วก็บอร์ดจิตเวชเราจะมีจิตเวชผู้สูงอายุแยกไปไม่รู้นะเรามีจิตเวชเด็กเรามีการประชุมนะครับแต่ผมคิดว่าจิตเวชผู้สูงอายุจะต้องยกขึ้นมาอย่าไปนึกว่ามันเป็นคนแก่คนหนึ่งนะครับไม่ใช่มันก็เป็นคนต้องให้คุณค่าเขาเราต้องเรียนรู้จิตเวชผู้สูงอายุจะเป็นเรื่องใหญ่โครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยในช่วง40 กว่าปีตั้งแต่เรามีแผนพัฒนาประเทศ 2504 เนี่ยเราทำทุกอย่างเพื่อป้อนอุตสาหกรรมซึ่งเป็นของดีเราทดแทนการนำเข้าและขณะนี้เราเป็นส่งออกไป30 กว่าปีแล้วแต่ว่ามันล็อบไซด์มันเอียงเราละเลยการพัฒนาการเกษตรไป 40-50 ปีขณะนี้คนที่เป็นเกษตรกรคือแก่โง่โดนหลอกหาทางออกไม่ได้ก็แขวนคอตายอย่างโครงการจำนำข้าวซึ่ง
มีชาวนาแขวนคอตายไป16 คน ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องมาเร่ง BOI ทางเกษตรนะแล้วก็ระบบการศึกษานะฮะไม่ว่าจะมหิดลจุฬาธรรมศาสตร์เชียงใหม่ต้องลงไปทำงานกับชาวชนบทแล้วทำยังไงให้เขาเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่มีความรู้ดูแลตัวเองกับครอบครัวได้อย่างสมเกียรติแล้วไม่ต่างจากคนในเมืองมากอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยโครงสร้างการเมืองไทยนี้ที่จริงหลักการของประชาธิปไตยคือความเป็นเพื่อนกันนะพี่น้องกันนะพลาดอนภาพแต่ที่ผ่านมาเราออกแบบผิดนะเราเป็นศัตรูกันนะเราสร้างศัตรูจากการเมืองนะต้องหาใหม่ต้องหาวิธีใหม่เรามีนักธุรกิจการเมืองขึ้นมาแล้วเป็นนักธุรกิจสามานด้วยที่ไม่รับผิดชอบมาครอบครองการเมืองหมดเลยทำให้การเมืองเป็นนักธุรกิจผ่านกระบวนการคอร์รัปชันกับประชานิยมที่ไม่รับผิดชอบต้องกลับมาให้การเมืองยึดเอาความถูกต้องเที่ยงธรรมนักการเมืองต้องเสียสละส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมไม่ใช่มาตั้งตัวจากการเป็นนักการเมืองผิดการเมืองต้องเป็นการอาสาสมัครเข้ามาดูแลบ้านเมืองเพราะพอแล้วตัวเองพอแล้วครอบครัวพอแล้วแล้วต้องการจะมาเสียสละเพื่อบ้านเมืองอันนั้นแหละคือนักการเมืองที่เราอยากได้แล้วหัวใจก็คือนักการเมืองต้องมีความดีความจริงความงามไม่ใช่ความเท็จความหลอกลวงเมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้นะครับผมอายุมากแล้วไม่รู้จะทันเห็นไหมมันเป็นระบบทุนสามานบำเรอโลภโกรธหลงโลภก็คือลดแลกแจกแถมระบอบประชานิยมแล้วทำให้เสพติดโกรธก็คือแบ่งสีเกลียดกันความรุนแรงเกิดขึ้นหลงก็คือคนราชวนเชื่อในรูปแบบต่างๆทำให้โง่มากขึ้นหลงมากขึ้นศีลธรรมเสื่อมสังคมวิกฤตเคยยกย่องคนดีเรายกย่องคนรวยตอนนี้กับคนมีอำนาจเคยพอขณะนี้ไม่พอเน้นที่ครอบครองมากที่สุดเคยยึดถือส่วนรวมเป็นหลักขณะนี้ยึดถือส่วนตัวพวกกูพรรคนิยมอัตตนิยมแล้วก็ไปประชานิยมอำนาจนิยมเมื่อไหร่เราจะยกย่องคนที่ทำงานในหน้าที่เต็มที่แล้วเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นพานโรงคนขับรถไม่ว่าจะเป็น C1 C2 C3 ยกมือไหว้มันบ้างได้ไหมไอ้คนขับรถที่มันทำงานดีที่สุดแล้วก็ซื่อสัตย์ที่สุดกับนายมันที่โกงมาแล้วเราก็รู้มันโกงเราก็ต้องยกมือไหว้มันเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมถ้าเปลี่ยนได้ประเทศไทยเจริญอันนี้นักวิชาการเขาบอกว่ามันเป็นกับดักประเทศไทยในช่วง10 ปีที่ผ่านมากับดักมี3 ตัว 1. ความน่าเชื่อถือภาครัฐ government credibility is a big trap for Thailand เราต้องกลับมาที่ความถูกต้องเที่ยงธรรมเราต้องมีความผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่มีความรู้ความสามารถไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ไม่ใช่เราพูดกันนักหนาว่าเราต้องการสร้าง competitiveness ให้กับประเทศแต่เราเอาคนโง่มาปกครองบ้านเมืองแล้วมันจะไปคอมพีทกับใครกับดักความเหลื่อมล้ำระหว่างคนมีคนจนเรามาช่วยกันไหมมาช่วยกันลบล้างความจนให้ออกไปจากประเทศไทยทำทีละนิดไม่ต้องทำมากลดล้างความจนลดล้างความชั่ว2 อย่างพอละผมว่าประเทศไทยพังอาจขึ้นมาได้กับดักภาคเอกชนตอนนี้ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากมายแล้วค่าแรงงานก็แพงประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ทำได้ดีกว่าถ้าภาคเอกชนไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองก็ต้องปิดตัวเองหรือว่าย้ายโรงงานไปที่พม่าไปที่เขมรไปที่ลาวแทนมาวันนี้เพราะว่าอยากจะมาชวนพวกเราให้พลิกฟื้นประเทศไทยท่านว.วชิระเมธีบอกว่า
พูดไปที่แล้วนะพูดก่อนที่จะมีรัฐประหารบอกว่าในความมืดมนอย่าทอดท้ออะไรให้ทุกคนเร่งจุดเทียนคนละเล่มค่อยๆใช้ความสว่างไล่ความมืดมนถ้าเราได้แต่บ่นแล้วไม่ทำเนี่ยมันไม่สว่างต้องทำต้องลงมือทำสองอย่างไล่ความจนกับไล่ความมืดไล่ความโกงความมืดก็คือความจนกับความโกงเราต้องสร้างกติกาใหม่ปลุกศักดิ์ศรีแห่งความเป็นชาติความเป็นไทยขึ้นมาสารฝันอนาคตประเทศไทยร่วมกันกำหนดกติกาเตรียมคนไทยทุกหมู่เหล่าสู่อนาคตประเทศไทยไม่ใช่กระจอกนะครับพื้นที่เนี่ย500,000 กว่าตารางกิโลเมตรประชาชนเนี่ย60 กว่าล้านคนมีทุนทางด้านการเกษตรมีทุนด้านศีลธรรมเยอะแยะหมดเลยแต่เราใช้ทุนนั้นไม่ครบแล้วเราไปเอาอย่างอื่นมาครอบงำหมดเลยแล้วเห็นดีเห็นชอบประเทศไทยไม่กระจอกนะครับเราเอาส่วนดีของวัฒนธรรมไทยมาใช้บ้างสิที่ปู่ย่าตายายสั่งสมมาเนี่ยแล้วอันนี้แหละคือแกนของสุขภาพจิตแหละแกนของสุขภาพจิตเป็น moral core of society of Thai society ใช้คุณธรรมนำชีวิต you have to address the moral issue and amoral issue เราต้อง address เราต้องพูดเราต้องแก้ยึดมั่นในความถูกต้องเที่ยงธรรม integrity you need to stress integrity what is right and what is wrong เราต้องยึดมั่นในความถูกต้องและปฏิเสธความผิดความชั่วเคารพต่อกฎเกณฑ์กฎหมาย law and order ไม่ใช่ว่ามีอำนาจรวยก็แก้กฎหมายได้ทำผิดกฎหมายโดยตำรวจไม่จับมันเป็นไปได้ยังไงแล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงเพราะ law and order เนี่ยมันเป็น fundamental ของ democracy ประเทศไหนคนผิดไม่ผิดเพราะมีอำนาจเพราะรวยเนี่ยเขาไม่เรียกประชาธิปไตยหรอกครับหน้าที่ต้องมาอันดับหนึ่งไม่ว่าจะมี C เท่าไหร่ก็ตามตำแหน่งเท่าไหร่ก็ตามต้องขยันต้องประหยัดและต้องมีน้ำใจแก่กันทำยากหน่อยนะครับทำความดีเนี่ยความชั่วทำง่ายความดีทำยากผมจะอ่านพระบรมราโชวาทแล้วจบละในการดำเนินชีวิตของเราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่วว่าเสื่อมเราต้องฝืนต่อต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่ามันขัดกับธรรมะตกลงพระพุทธเจ้าสอนบอกว่า1ละความชั่วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกละยากหน่อยนะแต่ต้องฝืนใจละความชั่ว2เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีเป็นความถูกต้องและเป็นธรรมะเราต้องยึดมั่นตรงนี้จริงๆถ้าทำอย่าง1กับ2จะเกิดอะไรขึ้นละชั่วทำดีถ้าเราร่วมกันทำเช่นนี้ได้จริงๆให้ผลของความดีบังเกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็จะช่วยกันค้ำจุนส่วนรวมไว้ไม่ให้เสื่อมลงไปและจะด้วยกันช่วยกันฟื้นคืนดีขึ้นมาได้เป็นลำดับช่วยกันจุดเทียนคนละเล่มนะครับแล้วก็น้อมนำเอาพระบรมราโชวาทขึ้นมาเราต้องฝืนไม่ทำความผิดความชั่วแล้วเราต้องร่วมกันทำความดีแล้วถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยประเทศไทยจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาเป็นลำดับแล้วไม่ถอยหลังอีกแล้วไม่ยอมแพ้อีกแล้วมาวันนี้อยากจะมาบอกพวกเราว่าเราต้องไม่ยอมแพ้เราต้องเดินไปข้างหน้าเราต้องจุดเทียนคนละเล่มให้ได้65 ล้านเล่มแล้วมันจะสว่างไสวไปทุกมุมเมืองช่วยกันกำจัดความจนและความชั่วขอบคุณมากครับกราบขอบพระคุณท่านองคมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับปาฐกถาพิเศษในวันนี้นะคะได้ข้อคิดมากมายเลยนะคะลบล้างความจนล้มล้างความชั่วทุกระดับชั้นนะคะคิดว่าคงจะได้อะไรหลายๆอย่างที่โดนใจทุกๆท่านในการที่จะเป็นข้อคิดในการที่จะพัฒนา
สุขภาพจิตและรวมถึงพัฒนาประเทศต่อไปนะ ครั คะ บ โอกาสนี้ค่ะกราบเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านองคมนตรีค่ะ ครับกลับเรียนเชิญครับ ค่ะกราบขอบคุณนะคะท่านองคมนตรีและท่านรองปลัดค่ะ เวลานี้ก็เป็นเวลา 10:20 นาทีนะคะค่ะก็จะเป็นช่วงเวลาเบรกนะคะของเรานะคะเร็วกว่าเวลาขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ Okay, ladies and gentlemen, we will be break for 15 minutes for a coffee break. We arranged for you in front of this room and the second floor. ค่ะแล้วก็กลับมาอีกทีนะคะในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะในช่วงเวลา 11 นาฬิกาค่ะเบรกมีอยู่ที่ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ไม่ต้องใช้คูปองนะคะ Welcome back at this room ที่ใช้ในเรื่องของสมาธิที่เป็นพื้นฐาน ถ้าฝึกแล้วก็เกิดความสงบนะคะไม่ทะเลาะกันมีสตินะคะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาสมองของเราได้อย่างเต็มที่รู้จักตนเองรู้จักตนอื่นนะคะทำให้โลกเราก็คงจะมีความสุขมากขึ้นนะคะท่านจบเกียรตินิยมค่ะแล้วก็จบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษสาขาวิศวกรรมนะคะจบปริญญาเอกที่ Imperial College of Science and Technology London University ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปัจจุบันค่ะดำรงตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดโรงเรียนสัตยาสัยขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาค่ะ Good morning to everyone. I'm very happy to be able to come and speak to all of you about child and adolescent mental health in a rapidly changing world. This is a very important subject. The young ones are the future of our world. So, all of us, we have created a world that needs to be changed. We live in this world, and what have we done with this world? This is our only home. We don't have any other homes. We can't go and live on Mercury, on Venus, Mars, Saturn, Jupiter, Uranus, Pluto, and so on. There's no way we can live on other planets. We can only live on this planet. This is our only home. And what are we doing with this home? We are creating a lot of problems. We burn fuel, we create global warming. Now we have a lot of storms, very strong storms everywhere, creating a lot of problems. Thailand, we have a lot of flooding, we had just had an earthquake, and so on. A lot of problems. And of course, it's not just Thailand now. Our next speaker from Japan, he also has a lot of problems in Japan right now. Many storms are going into Japan through Philippines, then turn up towards the north through China and Japan. So we have a lot of problems. And it's not just that. Now we have Ebola that is spreading from Africa. We have many forms of diseases and so on. And we are using up everything. We don't have enough food to feed everybody. Every month we have starving people in Africa, about 1 million people starving all the time, while some countries are very rich, they have a lot of food, they throw away food, and so on. So we have problems like this.
Some have, some don't have in the world. We have forgotten that we are all brothers and sisters because we live in the same world. We don't have any other world to go to, so why fight? Right now in the Middle East, they're fighting, they're killing each other. And several countries are fighting and creating a lot of problems. Why? We're all brothers and sisters living in the same world. The first thing we have to learn and teach our children is to find peace. Peace within as well. Peace all the time. We got to learn to live in peace. And that has to start from within ourselves. We got to start it first. So it's very easy. It's not difficult. I'm teaching a lot of adolescents. I'm teaching young ones all the time. And they're all very peaceful. Very nice people, very good people. And this is what I teach them. You say, I want peace. And you only want peace, nothing else. Well, it's very easy. If you just want the word peace, you get rid of the I, get rid of the want, then you will have peace. So easy. The I is our ego. We are so attached to this ego. So when people swear at you, you get hurt. You feel very bad. You get upset. You are angry. But we all got to be scientists. We got to understand science. People swear at you. What are they doing at you? Well, there's sound coming into our ears. So swearing comes along with the vibration of air into our ears. You can ask any scientist, is it the oxygen that makes us angry? No, scientists will say, no. Then it must be the nitrogen. No, it's inert, it doesn't create any problem for us. Then it must be the carbon dioxide. No, that doesn't create any anger in ourselves. So nothing makes us angry. People can say bad things, they can swear at us, it's only vibration of air. So I'm teaching my children, my young ones, smile. Just smile. They have not done anything to you. It's only just vibration of air. On the contrary, you got to feel sorry for such people. Why? Because they are upset. That's why they are swearing at you. They are not happy. They are very unhappy, so they are swearing at you. So they are ill. They are not well. We got to help them. We got to serve them. So don't be attached to the I. Get rid of the I. Then you cannot be hurt. The I we use for comparing with other people. I'm not as rich as he is, so we get jealous, we become jealous, we are unhappy. It's only because of the attachment to the I. Without the I, then you don't need to compare. You don't need to get hurt, because it's only a thing which we call this body, and this body will come and go. It's born, then one day it will die. There's no real I there, okay? I doesn't really exist. Get rid of that I. The second word is want. In this world today, we are very crazy people. We measure the progress of each country with GNP, gross national product. Why measure the progress of human beings with products? This is crazy. We think that if we produce a lot of goods, sell a lot of goods, then we are very prosperous. But then when you want to sell a lot of goods, what do? You have to advertise. You have to create desire. You've got to create a lot of wants for everybody. And you know, when we advertise, you don't advertise to people like me.
You know, I'm already 74 years old. I just smile. I don't want anything that they advertise. But what they're doing is the young ones, especially the adolescents. We got to create a lot of desires, a lot of wants for all these people. Why? They don't have any money. They will have to ask parents. Parents, if they're rich, they will give money to their children. Okay? So we try to create a lot of desires, mainly with the young. The old ones, we don't care. The little ones, we don't care. But the old ones, the young ones, okay? So we create a lot of wants, a lot of desires, and we create a lot of suffering for all of them. It's a crazy world to measure the progress using products. It's really crazy. We should measure with the person, with the people, with the, we live in this world. The people are so much more important. And if everybody is happy, oh, what a wonderful world we'll live in. So, there's only one country that will not measure the progress by want, by products. They measure it with GNH, Gross National Happiness. Anybody from Bhutan here? Anyone from Bhutan? No? Okay. Well, Bhutan, the king said we will measure the progress of the country with GNH, Gross National Happiness. When people are happy, that is the real progress of the country. Oh, this is really correct. Why should we measure it with products? Nothing to do with human being. Okay, it's something that we create. It's something that we have to create a lot of desires, a lot of want. The more want, the more problems you have in the world. Okay, so the king of Bhutan said we'll measure with the only with happiness of the people, not with the want, not with the desires, not with the products. Okay, so he actually invited 200 educators to go to Bhutan to give them ideas of what to do, how to teach children, because the Minister of Education had education in the West, so he doesn't know what to do. So I was also invited. Then we were given only 5 minutes to present. We're going to change the country in 5 minutes. It's also crazy. But anyway, I presented 5 minutes. And this is what I presented. I want peace. I want happiness. I changed the word peace to happiness. I want happiness. Get rid of the I, get rid of the want, and then you'll be all happy, full of peace, full of joy and happiness. I spoke for 5 minutes. Okay. Finally, they chose me to go and train all the teachers in Bhutan. I went 10 times, spending 8 days each time, training all the teachers. Now they're all very happy. Okay, they're living up to what the king has asked everybody to be happy. So, what we need to do, get rid of the ego, get rid of the want. This world, we try to create a lot of desires for our children. We are crazy. They are our children. We have to take care of them, not create a lot of desires, not create a lot of wants. All the advertising on television, it's watched by the young ones, the adolescents, and it's these people who want this, want that. So many desires are going through their mind, and they don't find much peace in the world anymore. And all the problems come from adolescents, and when they have problems, who created the problems? We all create this problem for our own children. So we got to change how we teach our children, okay? So I just want to
present to you, because there's not much time, how we should teach our children. And that means we have to understand the learning process. Very briefly, okay? So we are all learners. It's not just the children, but if we understand how we learn, then we can use that to teach our children. In order to learn, don't try to follow the West where you use the brain, okay? They said, oh, we got to use brain-based learning. No, the brain is born in the womb of the mother, then it grows up. By the time you go to kindergarten, you know, the University of Carolina, they said, it's too late. By the time you go to kindergarten, it's already too late. Because the brain has developed very quickly. By the time you're 20, some of the brain cells that are not used start to decay and die. And by the time you are my age, probably around over 1 million cells in the brain has died. But I don't care. I can still work. I plan to work until I'm 120, okay? Giving talks, lectures everywhere. I want to go and help everybody. So I really plan to work and teach and help other people until that time, even though hundreds of millions of brain cells have died, okay? That doesn't matter. The mind is far more important than the brain cells, okay? So I'm going to use the conscious mind. This is where we receive and understand all the information. We become aware of everything using our conscious mind. We have to have interaction with the outside stimuli. So we bring in all the information by using our 5 senses. And at the same time, we store information in our subconscious mind. The subconscious mind is our memory. So I'm not worried about the brain, not remembering, but the subconscious contains all the past memory, and it never disappears. It's always there. All the information is there. Okay, the brain cells may die, but the memory continues. Okay, but it's in the subconscious mind. We are not aware of it. We have to train ourselves to remember. Okay, and in order to remember, we have to draw out information from the subconscious to the conscious. So that is a process which we have to understand. But right now, let's look at the 5 senses. We use our eyes to see. If we wear red glasses, we see red everywhere. It doesn't mean red is outside. So you got to understand yourself. When you look at something, you say, that's bad. How come you see something bad? What is it that is entering your eyes? It's light. Light is a form of electromagnetic energy. It consists of electrical field and magnetic field at right angles to each other. That is light. You ask any scientist, I see bad, that's bad. What is it that is entering your eyes? Electromagnetic energy. You ask any scientist, is it the electrical field that's bringing bad things into your mind? No. Electrical field has nothing bad. It's neutral. So is it the magnetic field, electrical field and magnetic field? No, none of them will bring bad things to do with the outside world, because there's only light coming in. Okay, we already talked about the sound. Okay, when I was in Paris, I was only 9 years old at that time. People, the French boys would come and speak to me because my face is different from them. They're very interested. I just smiled all the time. I smiled back. I didn't talk to them. So they got angry. They want to talk to me and I don't talk to them. So they start swearing at me. When they swore at me, I smile. But after 1 month, I understood. So I start to fight with them. Well, that's because we translate the meaning of the sound as swear words. But when we don't translate it, when we don't know the meaning, it doesn't affect us at all, okay? Anyway, we got to understand how we interpret
everything. In order to interpret information, we have to bring out information from the subconscious. This is our memory, okay? When we see something, hear something, we listen to everything, it's stored in the subconscious all the time. And we have to bring that out. And when there's something similar, then we say, I understand. And we send that to our conscious mind. So, this is the problem with our world. We put negativity into the subconscious mind of our children all the time. When they watch television, television in Thailand, we have plays which people like to watch the drama on television. And we all know the story. There's a lady who knows a gentleman. When they start to fall in love with each other, there's somebody come in the center and they start to become angry with each other. Sometimes they fight and so on. There's a lot of quarrels and everything. This is a typical play on television. And when children watch it, they put into their subconscious anger, hatred, jealousy, everything is put in there unknowingly. Then they will bring that out and interpret information, okay, all the time. So we all got to start putting in positive thoughts into the minds of the children. Okay, in my school, Satchasai School in Lopburi Province, we teach our children positive things all the time. When we teach science, we teach something positive. When we teach mathematics, we put in positive thoughts all the time. Everything is positive. And they put that in. We train our children to learn to control their mind all the time. Okay? So whatever we think, we also send that information back into the subconscious. So this is very important. We get our children to think good, hear good, speak good all the time. Then all this goes back and store in the subconscious. Then it will start to interpret everything in a positive way. Okay, this is very important. So let us understand that we got to put in human values to the children, but our friend, the television, they create problems for our children. We see this fighting, violence, everything on television. We are destroying our children, and it's very difficult for all of us to help our children in the middle of this type of society where we create a lot of negativity for our children all the time. Okay? So, and many people become violent. This is our enemies, okay? Anger, lust, envy, greed, pride, hatred, attachment, fear, and anxiety. So here are our children, okay? We teach them to live in nature, learn to be self-sufficient. We grow our own rice, we grow our own food, vegetables, and so on. I get them to be with nature all the time. They got to love nature. We have a waterfall nearby the school, so they go and swim around, okay? We teach them about water, okay? When we say, I love myself, what do we love? Well, 70% of our body is water, so we got to love water, okay? And when you love water, how can you hate anybody? Because everybody is 70% water. We got to love everybody. We share our moisture. We breathe out, moisture goes out, and then you breathe it in. We share all the time a part of ourselves with everybody unknowingly. The world, 70% of the surface is water. We got to love our world. So this is the way we teach children. They love water and they love nature. They love the world all the time. But then it's not enough. The world will not help us. The world tries to destroy our children all the time by putting in negativity. Politicians, they quarrel, they fight, they appear on television and they try to create a lot of desires. We got to improve our GNP, gross national product. We got to buy more, we got to sell more, we got to do everything, all that. So
we got to help our children to to be able to control themselves, okay? So we teach them to raise the consciousness higher. This is very important. And when we raise the consciousness higher, we will reach up to the super conscious mind. This is where it's so important for children to be able to reach up to the super conscious mind. We have 3 levels of mind. The conscious mind, you are now using the conscious mind to receive everything. And we have the subconscious mind. We are not aware of that. Automatically, we hear things, we listen to things, we see things. It goes into the subconscious. It will be stored there. So that's why even in movies, sometimes they put in just a little bit of something without us knowing it. The conscious is not aware. It can just flash just a fraction of a second, but it's already there in our subconscious. Well, it's illegal now to try to create desires using that way, okay? But our subconscious is so fast. It can receive so many things, and that's the problem. So we got to learn to raise the consciousness. Otherwise, there's no way to help our children. They got to raise the consciousness higher, and then the superconscious. This is where you start to get intuition, knowledge, wisdom, understanding, and at the same time, our conscience will start to work. Our conscience will tell us, this is good, you do it. This is not good, don't do it. This is our conscience, which is within all of us. But we have to raise that consciousness higher. So we do this with our children. We get them every morning. We get up at 5 o'clock. It's a boarding school. And 6 o'clock, they're in the prayer room. They pray all the time, okay? And we get them to sit and raise their consciousness higher. We have Christians, we have Buddhists, we have Muslims, we have Hindus, we have Sikhs, all attending our school. So it doesn't matter. We use simple methods that is common for everybody, where we learn to concentrate our mind and raise the consciousness higher. For example, we get them to breathe. They have to breathe already. But just be aware of the breathing. As you breathe in, breathe out, be aware of your breath, the air going in, the air going out. Any religion can do this because it's not religious in any way. Just be aware of what you're doing. So you learn to concentrate. And then all the little children, they practice in our school. And you know, they are such lovely children. If you go and visit our school, they're so nice. They're really, really wonderful. They smile at you. They're not afraid of you. They'll come and talk. You can talk to them. They'll talk to you. Okay? Other schools, when you go, a stranger comes and talk to them, they'll run away. Okay? But our children, they're always full of love. Okay? Loving kindness, love and compassion will come out automatically once you reach up to the superconscious mind. And when you have a lot of love, everything you do will be right conduct. Automatically. When you have a lot of love, you feel tremendous peace in your heart. And when you have peace, you raise your consciousness higher towards the superconscious, then you start to understand the truth. And then there can be no violence whatsoever in the school. You will see, if you go and visit our school, you will not see any violence. Children, they love one another. They love teachers. Teachers love them all. And the parents, they're also full of love. You know, when I was at Chulalongkorn University, I asked the students to prove the fact that love is a powerful energy, okay? So we grew some flowers, okay? Starting with a plant about 2 inches tall, we divided into two lots. But one lot, I got the students at the university to send love, okay?
And the other plot, we give equal amount of water and so on, but without love. No love, okay, but everything else was the same, okay. And the plants that received love grew and grew and grew. So we can see very clearly the power of love. When you have a lot of love, the children will grow fully and in a good person, become a good person. What we need to do, parents have to give a lot of love to their children. Parents are the first teachers. So in our school, we work together very closely with the parents. Parents, teachers, children, we work together as one. And parents, they help us, they work with us, and it's very important because the first few years of the life of the children have to be with the parents. And here, everywhere I go, the children will rush to me and they'll embrace me. I'm like their father. They love me, I love them. So it's an atmosphere of love and peace in the school. So we got to understand how we teach the children. If you use the spoken message, it's only 10% that you send to the children. But 90% come from the meta message, okay? And take this example. Teacher, okay, was walking along. She saw children, they're naughty, they're climbing trees. So the teacher spoke very nicely. Dear children, please come down from the tree. That's very nice speech, okay? But the children look at the face of the teacher. Oh no, she's angry with us. That's the meta message, unspoken message. And she's carrying a stick and she's waving the stick. Oh no, we're going to be beaten. We're going to be beaten by the teacher. They all became scared, even though the teacher spoke very nicely. Okay? So the unspoken message, 90%, is far more important. We got to learn to coordinate the 3 H's in our life. All the teachers, all the parents, okay, the first H is head. Whatever comes into our head, our thought, take it to the heart. The heart is where the superconscious is, the feeling, the understanding is in the heart. We got to look at what we are thinking before we put it into action. So if the heart says no, then you don't do it. But if the heart says yes, it's good, then we put into our action by the hands. So learn to coordinate the 3 H's, head, heart, and hands all the time in our own life. So here is 2 rules for teachers and parents. Only 2 rules are required. Okay? It's not difficult. The first rule, be a good example. Whatever you want the children to be, you got to be the example. Okay? It's very important. Teachers got to be a good example. If they tell the children, don't drink alcohol, the teacher must not drink alcohol, whether in front or behind the backs of the children. Otherwise, you cannot teach it. You cannot teach something you don't believe. Then it doesn't go to the heart of the children. You've got to speak from your own heart, from your own practice. This is far more important. Okay? So, be a good example. Parents also. You see, because parents are the example for the children. Right from the beginning, right from the time they're conceived in the womb, they already receive information. The mother watched television, the child in the womb received everything. So that's why Carolina University said by the time you get to kindergarten, it's too late. Because the child has received so many things already. Okay, so this is very important. We got to be an example right from the time the child is
is starting in the womb of the mother, okay? Okay, by when you conceive a child, that is the time you got to really be a good example, okay? Now, the second rule for teachers and parents, go back to rule number 1. Just be a good example, okay? So we go back to rule number 1, be a good example. That's all. That's what you got to do. Children, they listen, they watch, they see, and they take the example from everybody that is around them. That's how they learn, right from beginning of their life. And when you go on further, it's too late. We already given them a lot of negativity in the world. It's very difficult for them, okay? So this is what we have to do. All right, well, I'm given 45 minutes. I used up almost 45 minutes because I want the next speaker to be able to speak to all of you. So I rushed through a little bit. Anyway, I hope that this is understood by everyone. It's not difficult to teach children, but the problem is the surrounding. The problem is everything else is not helping us, so raise the consciousness of the children. That's the only way. Our children are out into the world because we are now 23 years old, the school, and the latest research done at Mahidol University, one person did a thesis, they studied our students, okay, or former students. They're now working in society, they're everywhere, and they discovered that these people have kept the human values that they received from early childhood. So you see, early childhood is very important. This is where we've got to put in all the positive things, not when they're grown up. It's too late, okay? So we got to do this. And the research at universities, in major universities, many people are studying about us now, and it's all very positive. Thank you very much for the opportunity to talk to you. Thank you. Thank you very much. Any comment or any sharing?